Mayap a sisilim pu, atyu tana pu keng Biyernes ning ika-15 Domingo ning karaniwang panaun. Pakiabe tala pu kareng panalangin reng makatuking intensyon. Para king kapasalamatan nang Richard and Chona Yumul. Para karing kaladua nang Jose Roman Senior and Junior, Antonio, Iluminada, Juanita and Alejandra, Crispin Tecson, Modesto Tecson, Jaime Manuel Junior. Balayan a talatuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a iniwi mu, balayan mu, O Ginu, keka yang papayapan, kekang palabungan, kekang pabanalan. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Sisian tala ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ika ing pepababal kareng 10 salut Ehipto bang palwalan ne ning hari ing balayan mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang pakalulu ing buri mu, aliwa ring animal a sakripisyu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ika ing mamantabe kekami, bang makatupad kami king tune nang diwa ning batas, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, Dios ning pakalulu, balikdan mu keng mitmung ganaka king kekeng kasakitan, dinan mu ke sanang kapaynawan king kekeng papusanan, apasinangan mu kami king kekaming kasalpantayanan, bang parati keng ating tiwala at kapanaligan king pamaningat mu bilang kekaming Ibpa. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Depatan da la ngan di Moises at Aaron deting sablang mala king arapan ning ari. Dapot pepasyasan ne lub ning Ginu, at e ya mebisang palakwan na la ring Israelita king bansang keyang sasakupan. Migsalita ya ing Ginu kang Moises at kang Aaron karin king bansang Ehipto. Ngana karela, Iti ya ing sukat maging mumunang diling bulan ning pabanua para kekayu. Ipayabut yu la reting panabilin king kabilugan a balayan ning Israel. King 10ng aldo niting bulan, ing balang lalaki mamili yang metung a biserung tupa o kaya biserung kambing para karing katubale na. Nung tutu yang malati ing keyang pamilya at e ne agyung gisanan ing kabilugan a animal, iya ampo ning kasiping nang bale, malyari reng pirakayan ing metung a animal. Agpang king bilang ding tau, ampong king agyu nang kanan ning balang katau. Malyari kayung mamiling metung a tupa o kaya metung a kambing. Dapot kailangan keng lalaki ya at pabanua ya tua at ala yang depektu. Kaybat sesen yu la angga king sisilim ning 14 a aldo ning bulan at ing kabilugan a balayan ning Israel, paten na la reting mesabing animal. Kailangan lang kumang ditak king daya at ikaskas da karing amba at babo ra ring pasbul da ring bale nung nu la mapangan deting animal. King benging ita, sukat minangnang ing laman at mapangan kambe ring mangapait a gule at ning tinape alang lebadura. E ye kakanang sagiwa o kaya linaga. Kanan yeng melityun kabilugan, pati na ing buntuk, ding bitis, at ing laman lub. Ala kayung tatagan kaniti, angga itang kabukasan abak. Nung atin nanumang mitagan, sukat silaban. Kanan yeng marapal, miblas kayu para keng makabang lakaran, makasulud la reng sandalyas yu, at talnan ye king metung yung gamat ing tukud yu. Iti ing kapagmasusyan king Paskua bilang parangal kanaku, ing Ginu. King benging ita, lumibut ku king mabilug a Ehipto, pamaten ku la ring sablang anak dang pangane lalaki ring tau at animal. Pagpaku ing parusa karing sablang dios deng Ehipto. Aku ing Ginu, ing daya karing amba da ring pasbul, maging palatandanan la karing pibale-bale yu. Lagpusan da kayu potang akit ku ing daya, at e kayu midame potang pagpaku ing parusa king bansang Ehipto. Sukat yeng pagmasusyan ing aldo iti bilang piestang parangal king Ginu, ban e yu kalingwan ing depatan ku, ing Ginu. Pagmasusyan ye king kapilan pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Yampang ke ing kalis ning kaligtasan, at maus ku king lagyu ning Ginu. Yampang ke ing kalis ning kaligtasan, at maus ku king lagyu ning Ginu. Nanu ing malyari kung ayampang king Ginu, uli ning sablang mayap a depatan na kanaku? Keya kakung yampang alak a manyaman, bilang kapasalamatan king binye nang kaligtasan. Yampang ke ing kalis ning kaligtasan, at maus ku king lagyu ning Ginu. Panamdaman ning Ginu nung ing metung karing memalen na mate ya. O Ginu, aku ing kekang talasuyu, susuyuan da ka king kamatayan, liligtas mu ku. Yampang ke ing kalis ning kaligtasan, at maus ku king lagyu ning Ginu. Keka kung idaun ing ain ning kapasalamatan, at ampanganan king kakung panalangin. Ing kakung pangaku king Ginu, kaku lang tuparan, king katipunan ning kekang memalen. Yampang ke ing kalis ning kaligtasan, at maus ku king lagyu ning Ginu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya. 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 Ing amanu ning Ginu mabie ya at darapat, balu nang panutayan pati na ing lihim nang pagnasan at isipan ning tau. Aleluya. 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 Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Minsan a aldo ning Sabat, maglakad i Jesus busal ning asikan trigu. Meranup la reng kayang alagad, inya migmula lang menakdut tinalage trigu, at saka ra gigutan. Inyang ikit da iti reng Pariseo, ngara kang Jesus, "Alben mu ing daraptan da reng kekang alagad. Yan babawal ning kekatang batas king aldo na ning Sabat." Nganang mekibat Jesus, "E yu pa wari abasa ing depatan nang David, inyang ya ampo reng kayabe na meranup la? Linub ya king bale, ning Dios at ampo reng kayabe na, mengan la king tinape a midaun king Dios. Labag king batas ing mangan la king tinape ita, uling bukud mung deng saserdote ilang ating kapaintulutan mangan kaniti. E yu naman wari abasa king batas nang Moises, neng aldo na ning Sabat, deng saserdote king templo, e la tutupad king kautusan tungkul king Sabat, makanyan man ala lang pakibatan. Ngeni, sabian ku kekayu, atyu keting metung a lalung marangal kesa king templo. Nung tune yung aintindian ing kalamnan niting amanu, pakalulu ing buri ku, aliwa ing ain sakripisyu, e la sana inatulan deng alang kasalanan. Uling aldo na ning Sabat, atyu king lalam ning upaya ning Anak ning Tau. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. At pangadi tamu pu na ing pung daratang a bagyu na mag-landfall ngeni pung bengi, o kaya bukas abak, ing Bagyung Crising, e ya pu magdalang dakal a sakuna kekatamu. O kaya kasiran king pibandian, o kaya pu king bie. Kaya iting panigapu ta king Apung Ginu, kaniti pung kekatamu pung misang aiti. Kekatamu pung Kapampangan, reng pung kekatamung amanu, o reng kekatamung salita, neng kai pu parehu la sulat, parehu la bigkas, pero minsan e la parehu kabaldugan. Nya pu, makanyan ya ing pung amanung Kapampangan. For example, pota pung sinabi mung basa, ing buri nang sabian, to get wet. O kaya pu basa, ing buring sabian, to read. O kaya pu itang amanung saya, which means happiness, o kaya saya, o skirt, ne? O, nanu peng example tamu? O, neng kai ila pin pu reti, retang kekatamung amanu na minsan parehu la pu bigkas, o kaya parehu la pu salita, pero aliwa la amanu. Maganaka king metung, ita pung sala, which is light, ampong sala, which is sin. Ipung metung pung masanting pang akit tamu pung amanung Kapampangan, yapin ya pu itang salitang dapat ampong dapat. Nanu ing buri nang sabian nitang dapat, ought to be, o kaya itang dapat, yapin itang action o kaya deeds. Nung dimdam taya ing kekatang ebanghelyu, yapin ya pu ing pisasabian da reng Pariseo ampo ing Ginu tang Jesucristo, yapin itang salitang dapat ampong dapat. Reng pung abe na pu ning Ginu reng kayang apostol, ila pu dinalan la king metung a marangle at midanup la. At nanung gewa da? Kinangwa la pung tinalage trigu at saka da iti pengan. At nanu ya ikit da iti reng Pariseo nang sinabi da king Ginu, "Lawen mu no reng kekang apostol, labag king batas na ila kumalang tulud trigu at saka da kanan. Uling ing aldong aiti, metung yang aldo na ning Sabat, metung yang aldo a pamagpainawa na dapat e ka magobra." Nanu la pu wari pu reng batas? Kaimportante da pu reng batas. Mismu ing Ginu, o mismu ing Dios, dininan na katang batas. Pilan la kasi reng batas ning Dios? Pilan la pu reng batas ning Dios? 10 utus na ning Dios. Nya ita ing meging problema, deng pung Hudyo, deti, perakalan da na lang perakalan. Anggang miras lang, o, more than 360. Ne? Still happen? Okay. Na batas. Na dapat da iting tukyan. Kaya pu, nanu la pu wari bakit megawa la reng batas? Bang kanita itamu maging mayap tamu. Bang kanita itamu tuntun tamu king kaburian na ning Dios. Kaya mu, uling dening Pariseo ngareti, ila reng peparakal kareting batas a reti, ing parating sasabian da king batas, dapat. Ne? Kaya pu, neng kai, itamu pu, bala tamu reng batas, ila pin pu reta pung do's and don'ts, o kaya retang prohibitions king bie na ning metung a tau. Kaya patse migkamali ka, o kaya ginawa kang e ustu, nanung sabian da keka? Dapat ining kekang gewa, dapat ining kekang tuntunan, dapat iting kekang pamanugali. Kaya mu, minsan, potang sabian tamung dapat, neng kai, kakantsawan ta no retang taung ginawang e ustu. O kaya itamu pamarokan ta na la reng taung e ginawang mayap. Kaya ing sabian ta parati, dapat ining keyang gewa. Kaya ing Ginu, para kaya ing batas, e ya mu kabud dapat, nune ing batas metung yang dapat. Kaya pu binie no pu rening example, ngana, e wari abasa ngana, anyang panaun nang David, anyang ila meranup la, kayabe ning kayang sundalus, linub la king templo. At nanu kanung pengan da? Pengan do reng tinape na dapat mu reng saserdote ila mung mangan. Ne? Wa pin pin naman, available la reng pamangan, maranup la. O, nanu ing dapat a gewa da? Pengan da la. O kaya ngana anyang panaun nang Moises, o, na reng saserdote, ila magobra ra ing aldo na ning Sabat. O, e yu ba bawal? Ngana. O, kaya ing malaga, yapin itang dapat. Kaya tiglung na pa ning Ginu, ngana, aliwa ing ain sakripisyu ing kailangan ku, nune yapin ya ngana ing pakalulu. Nanung buri nang sabian ning Ginu kaniti, na ya babawal no na tupad la king aldo na ning Sabat? Na ila babawal na, na ila e ro tuntunan deng batas? Ali. Ing sabian na ning Ginu kekatamu, yapin tang aliwa mu itang dapat, uling patse sabian tamu itang dapat neng kai, itamu makalaparis ta nang aliwang tau. O itamu, o makapanusga ta nang aliwang tau, kalupa da pu rening gewa da reng Pariseo. Kaya ing Ginu, aliwa mu itang dapat ing lalawen na, nune itang kekatamung dapat. Neng kai sabian tamu, ay, e na ku man mikakasala. Kasi daraptan ku no man deng batas e. Angga tamu on the level of the law o the letters of the law. At itamu, e ta miraras ketang the heart of the law, o ketang pusu na ning batas. Kaya ing sinabi ning Ginu, pakalulu ing buri ku, aliwa naman ing ain sakripisyu. Kaya bilang metung Kristiano, asabi tamung, ay, mayap kung Kristiano. Kasi, o, retang bibie na ning batas ilang gagawan ku. Pero, itang pakalulu ta kareng kayang tau, itamu, ay bibie tamu. Tandanan tamu pu, e mu sana kabud dapat. Nune, itang dapat yang lalawen na ning Ginu king kekatamung panga-Kristiano. Talakad tamu pu. Kapatad, manalangin tamu bang aduan ing kasaupan ning Ginu king pamaningat king katawan a bibie na kekatamu, At ngatang manalangin, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ita ngan pu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king Santa Iglesia, lingapan ne sana ing kabilugan a tau, e mu king keyang kaladua, nune pati na ing keyang katawan, a binye na naman ning Dios king tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing pamuntuk ning bansa, lingunan da sanang masalese ing kalusugan da ring tau bilang metung karing manimuna rang katungkulan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Pakiramdaman mu kami. Para karing kayanakan, e no sana abusuan ding karelang katawan, kapamilatan ning kakulangan pamanudtud, pamanyubuk karing makabawal a panulu, pamaglasing, pamagsapalaran karing sakit a malyaring iwasan, at aliwa pa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kekatang makatipun ngeni keti, aduan ta sana king Dios ding kekatamung katawan at ding sabla rang pangimut, ba nong agamit para king keyang ikaligaya. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. E tala king katang panalangin, deni pung dugpanan ning bagyu, reng maging biktima na, na sana ing Dios kambilan na la, aproteksyunan na la, bang alang masirang bie ampong pibandian. Panalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin. Para king kapasalamatan ampong kayadwanan nang Richard ampo i Chona Yumul, para king kaladwa nang Jose, Roman, Senior, Junior, Antonio, Iluminada, Juanita, Leandra, Crispin Tecson, Modesta Tecson, ampo i Jaime Manuel, panalangin tala king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Aduan tamu pu ngeni ing kekatamung sariling kapagnasan. Ginung Dios, daraun mi la keka ring katawan mi't kaladua, agamit mi la sana agpang king kaburian mu, at ing kekang ikaligaya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ing gamat mi daralan mi, ain ing kekeng sarili. Babo ning altar ning bie mi, babanalan mu sa aduan. Puri ing Dios, metung sikluban kekang kayapan, tinggap mi iting tinape para kekami, maging yang tinape ning bie. Puri ing Dios kapilan man. Balang isipan at daptan, balang kaburian at kapagnasan. Puri ing Dios, metung sikluban kekang kayapan, tinggap mi iting alak para kekami, maging yang inuman ning kaladua. Puri ing Dios kapilan. Ing gamat mi daralan mi, ain ing kekeng sarili. Babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri, kaligayan ning keyang lagyu, king kasaplalan ning mabilug na Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a daraun mi keka king kasalpantayanan, at bustan mu ing kasakitan a bibitbitan ming mitmung lugud, maging metung yang sakripisyu ning kapurian king kekang ligaya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud, pagmasusyan mi ing keyang kamatayan, king mabie kasalpantayanan, papasyag mi ing keyang pangasubling mebie, king ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne kareng kayang disipulos at ngana, kunan ye iti kayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis kareng kayang disipulos at ngana, kunan ye iti kayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para kareng sablang tau, bang keta mipatawaran da reng kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganaka kanaku. Misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inyang ini ganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing papalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Papagkumbaba mi mu namang pagamu-amu ning kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king metung yatu bang miganap king lugud, kambe nang Leo na kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, deng sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman deng kapatad ming pepainawan at manenaya subling mie, ampo reng sablang miyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose a keyang esposo, kambe ring sablang apostol ampo reng sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni pu manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia. Pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu, parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, yang milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, anti na ning binayu mu kami at pepasiknangan king banal mung kalam, saupan mu keng marap mitmung tetagan kareng kasakitan ning paintungul, at munye lalung maragul a sikanan a lub karing kekeng kapatad, king kasalukuyan dang pamangailangan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Misa midaun ne, mie tana king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu. Amen. Balay.